Амма Абаҕатыгар Строд аатынан тыа хаһаайыстыбанан производственнай кооператива сылгы, сүөһү иитиитинэн, бурдук үүннэриитинэн дьарыктанар. Хаһаайыстыба кыстыгы баттаһа саҥа хотон тутуутун түмүктээн бу күннэргэ сүөһүтүн киллэрдэ. 120 төбөҕө анаммыт толору механизированнай хотон тутуутун Туймаада ФАПК сүрүннээтэ. Аныгы кэм ирдэбилигэр эппиэттиир саҥа хотон тутуута Туймаада ФАПК нөҥүө барда. Туймаадалар Аммаҕа бу үс хотонноро. Маннык бырайыактаах хотон былырыын ахсынньы ыйга Майскай нэһилиэгэр киирбитэ. Билигин төрдүс хотон тутуута Сатаҕай нэһилиэгэр барар. Тутуу бириэмэтигэр тэтимнээхтик бардаҕына, сэтинньи ыйга киирэрэ былааннанар. Урукку түөр хотоннор хамсыыр буоллахтарына, остуолбалара хамсыыр буоллахтарына билигин онтубата суох дии саныыбыт. Онон бу каркас холобур икки өттүттэн турбаларга турар хотон буолан үйэлээх буолуо дии саныыбыт. Строд аатынан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператив 400-тэн тахса ынах сүөһүнү, 190 ыанар ынаҕы көрөр-истэр. Быйыл сайын хаһаайыстыба дьаам сайылыкка 100 төбөҕүнаан саҥа титииги үлэҕэ киллэрбитэ. Онон бу сыл абаҕаларга үтүө түмүктэрдээх, таһаарыылаах буолла. Общая суммата 38 миллионнаах, 120 миллионун быйыл возмещение кэлэн уже төлөөбүппүт бу министерствоттан, тыа министерствотыттан. Уонна 18 миллион займ фабрикаттан займ ыламмыт бу эһилги уонна ол эһилги эмиэ возмещение киириэхтээхпит. Толору механизированнай сылаас тымныы уулаах үлэһиттэр сынньаналларыгар анал хостоох, душтаах саҥа хотоҥҥо киирэн ыанньыксыттар үөрүүлэрэ улахан. Билигин манна сэттэ ыанньыксыт сүүрбэлии ынаҕы ыыр. Хаҥа хотоҥҥоттон бэһэ аҥарды сүөлэбитин баайбыппыт. Үөрүгөтүү үчүгэй улахан. Халаас иин быһалаах араас уонна киэн иин үчүгэй баҕайы барыта баар онтон булана блин пока 100 ынах баалан турар онтон өссө хүрбэт иҥэһэ болугуртан кэлиэхтээх онтон таһан турабыт. Саҥа хотону үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бастыҥ үлэлээх, көрдөрүүлээх үлэһиттэргэ республика, улуус наҕараадаларын туттардылар. Лия Станиславская, Михаил Умшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.